kgaolo ya 25 ke kopa ho bala ditemana tsena tse 10 tsa yona. Mateo kgaolo ya 25 ke tlo qala temana ya pele ho fela temana ya 10. Ha re fumane reng amen. Ha re so ifumane reng butle hanyane. Mateo kgaolo ya 25 temana e qalang e re mohlang oo mmuso wa lehodimo o tla tshwana le barwetsana ba 10 ba nkileng dilampi tsa bona ba tswile ho kgahlanyetsa monyadi. Ba 5 ho bona ebe ile ba bohlale, ba 5 ba bang ebe ile mawatla. Mawatla ha a nka dilampi tsa ona ha ka a di nkela oli, empa ba bohlale ba nka oli dipitseng tsa bona ha mmoho le dilampi tsa bona. Jwale ka hobane monyadi a diehile, ba otsela bohle ba robala. Ya re bosiu bo bogolo ha etswa mohuo ha thwe, bonang monyadi ke eo, tswang le mokgahlanyetse. Barwetsana kaofela ba tsoha ba lokisa dilampi tsa bona. Mawatla a re ho ba bohlale, le re qhatsetse oli, hobane dilampi tsa rona di a tima. Empa ba bohlale ba ba araba ba re, tjhe, e ke a lekana rona le lona, e yang ho bao e rekwang ho bona ithekele. Ba re ba sa ya ithekela, monyadi a fihla, mme ba itukisitseng ho kena le yena bohading, mme ba kena le yena bohading, mme ha kwalwa monyako. Ha re kwa le mahlo a rona, ntate ka nnete lentswe lena ke la hao, ka nnete setjhaba sena ke sa hao, ka nnete le nna ke wa hao. A kong hauhele o nthuse ho bua ka moo batlang ho bue ka teng, hore Jesu Kriste wa morena a re hauhele ke a kopa. Amen. Amen. Ke kopa re dileng fatshe. Ke kopa nke ke bue le lona, ha eno ba nako e telele, empa nke ke bue ka moya o bonahalang o tshwere kereke ya morena Jesu matsatsing ao re phelang ho ona. Temanena ha e qala, morena Jesu o re mohlang oo, lentswe mohlang oo le bolela e seng hona jwale, empa nako e tlang. Morena Jesu ka mahlo a boprofeta o ile a bona nako e tlang, mme maemo a bolela hore nako eo ke yona yena eo re phelang ho yona. O re morena Jesu mohlang oo, Bibele e arola ditaba, ho na le moo buang ka mmuso wa modimo, le moo ho buang ka mmuso wa lehodimo kapa mmuso wa mahodimo. Amen. Ha ho bua ka mmuso wa lehodimo, ho bua ka tshebetso ya modimo. Amen. Morena Jesu o ne a sa re mmuso wa modimo o tla ba tjena, empa o ne a re mmuso kapa tshebetso ya bomodimo e tla e ba tjena na mehleng e tlang. Jwale o re e tlo ba tjena na, e tlo tshwana le barwetsana ba 10. E reng amen. Ba 10, ke tlo kadima lentswe la sekgowa moo, ba tshwereng purpose e tshwanang, empa bona ba sa tshwane. Morero wa tshwana,
ba kgahlanyetsa monyadi a le mong, empa maemo a bona ha tshwane. Kereke matsatsing a ha o ka sheba e ka re lebetse gore ha re lekane ebile ha re tshwane. Amen. Morena Jesu o re ba fapana mona, ho na le ba bohlale, ho na le ba mawatla. Me hangata nna ha ne ke rera temana ye, ne ke tsotella 5 yena e bohlale, ke bile ke rapela gore Modimo a nthuse ke be bohlale jolo ka 5 yena. Ke bile ke itakaletsa gore ke be ye mongwe wa bana ba bohlale ba itlhokometseng, ba nkileng oli, ba itukisitseng, ba keneng moketeng. Empa ha ntse ke hola tumelong, ke ntse ke sheba mokgwa wa 5 ye, ke kopa hore ho lona ka puo ya batjha ke shapo ka 5 ye. A ke batle o tshwana le bona, ha ke hane ba kene mo ke batla ho kena le nna, empa hona le ntho 5 yena yeo ke kopang gore Modimo a nthuse ke skempe ka ba futsa, ke skebe ka tshwana le bona, ba skebe ba ntshwaetsa ba bohlale bana. Amen. Number 1, ba bohlale batho bana, ba bohlale ha ba tloa ba tsamaya ba bohlale, ke utlwaneng, ba bohlale. Amen. Ke kopa o ska ba njwetsa gore bohlaleng ba bona ha ba bona gore 5 ena ye nngwe e a shota. Ska ba njwetsa jwalo, ho se njalo ba bohlale. O ska ba njwetsa gore ha ba nka lampi le pitsa e setseng oli, ha ba bona gore re na le ba bang ka hara rona ka mona ba senang oli, ba nang le mabone fela. O ska ba njwetsa jwalo, hoja Morena Jesu ha re ba bohlale, ka o itse ba bohlale ke dumela hore ba bone. Moya wa pele o tshwereng kereke ke ona, le ha re bona hore ngwane wa Modimo o na le bothata bo, o hloka ho, o haellwa mo, ha utlwisisi mo, ha nepe mo, le ha re mmona re etsa tjena. Re na le batho hona jwale tjenana ba ngadile sefapano, ba tselenyang diheleng, ene o ska ba njwetsa hore batho ba ne ba rata lefatshe, ba ne ba rata sebe. No, ba ne ntse ba rata Modimo, empa tsietsi ya bona ke hore ba kene ka hara batho ba sa tsotelleng. Ba bohlale batho bana, ba ntse ba bona hore enwa hana oli. Fela ke ba sebedisa temana ya Mosotho kgaolo 21 temana 5, re tla etsang naki, re tla etsang. Amen. Kereke ya Modimo re butswe mahlo, moena ya mabatha re a mmona, moena ya fokolang re a mmona, empa ntse re tswela pele go le jwalo, ba tsamaya go le jwalo, ba ntse ba bona, ba bona gore batho bana go na le ntho e re nang le yona, bona ba sena yona. Fela ba ba tloetse, le rona re le baruti re etsa jwalo.
la re ka bona re moruti enwa o haellwa mona, moruti enwa o shota mona, moruti enwa o imetswe mona, re ka mpa ranka bofokodi ba hae ra ya le bona pulpiting ga lo aha kereke sa rona ka bofokodi ba mohlanka ye mongwe wa Modimo. Kereke ha e thusane, kereke ha e ratane, kereke ha e eletsane, kereke ha e jarelane mefokong. 5 ye e ntse bona hantle hore bothata bo lo ba teng pele fela ba thutse. Yes, ha re polish 5 yena, ha re rapele 5 yena hore Modimo a re thusegile ho finyella, empa ke kopa ke le jwetse ka jeno morero wa Modimo ha se re finyelle o le mong, ko re finyelle le bana beng. Tshimong ya Edene Modimo ha ala leloko la botho, ho na le dipotso tse pedi tse kgolo tseo Modimo a di botsitseng motho. Ge lokela ge di khutlisetse ka kerekeng, ge di khutlisetse choiring, ge di khutlisetse baruting, ge di khutlisetse phutheng. Potso tsena tse pedi. Ya pele ke reng o hokae? Ngwana ye mong le mong wa Modimo re tshwantse a arabele Modimo rena ke hokae. Le haeba ke ka microphone, ke ka mora microphone ke a bina, empa semoyeng ke hokae. Le haeba ke moruti ke a rera pulpiting, empa semoyeng ke hokae. Le haeba ke mozalwana ke dutse stulong ka kerekeng ke a worshipa, ha ntse ke worshipa jwalo semoyeng ke hokae. Potso ya bobedi, ha o ka araba na o kae? Potso ya bobedi tshimong ya Edene re ngwaneno o kae? Amen. Ngwaneno o kae? Kwena ka kerekeng re a o bona o leboha Modimo wa worshipa, empa ngwaneno o kae? Ngwaneno moruti o a rera, o theola lehodimo, o sisinya ditjhaba. Eya, sisinya ditjhaba, empa ngwaneno o kae? Ke wena yenwa o a hlohononofala, o a rapela, Modimo a o phahamisa, o bina ka thaba hore Modimo a ntlosa mona, a mpeya mona, ha o ntso o rorisa. Ngwaneno o kae? Ke potso tse pedi. O kae? Ngwaneno o kae? Kwaneno Modimo hlonolofaditse, ditjhelete di a kena, phutjao ya hola, boemo ba hao bo ba botle. Ngwaneno o kae? Barwetsana bana ba bahlano ba ke ba ba arabela rena bana ba bona ba hokae hobane ha ba ba tsotella. Jale ntho bohloko ke ena he, phepo se ya tshwana. Ho thwe monyadi a dieya ho tla, yaba ba o tsela bohle. Amen. Empa ha re bueng le yona, ha ba o tsela bohle jwalo, batho ba Modimo, ha ba o tsela bana ba bohlale, ho na le ntho e reng le mohla re tsoang, ha re tsoa mo ka sekgowa, we are covered. Ko le go betsitse fela we are covered. Ka ba bohlale ba tseba hantle hore nako e re tsoang mo phapang e tlo hlaha. Phapang yona ha re tsoa mo teng, hallelujah, ha o lintse
ba re no gona se problem bana bona tsietsi tlo ba teng wa tsaba hona le bazalwana hona le ba phuluswa hona le ba hlanka ba modimo ba sebete se sa tsweng le hodimo gore o tseba hantle hore bana ha ona mo ba yang fela o ka hara bona ha o tshwenye ha o kgathatse wa tswa hona le batswadi ba tsebang hantle o ha te go pita e kalla bana ba sala na ke a le hodimo empa ka Sesotho sa Lesotho kwa ha ona le mo rentiki o kgathulile o na le balekane mme le ntate ka tlung e na o tseba hantle hore ha Jesu a ka tla bosiung bona molekane o sala hona mo na ke a tsamaya le ka hara ba pholoso hona le ba pholoswa ba tsebang hore enwa le ha ntsa re o pholositswe tje se ke tseba ka 1 2 3 hore ka nnete eno yena hae fela ha ke re ke etswa ha le kopana ka ntle o ntsa le motle morena Yesu o ntsa le motle fela o tseba hantle morena Jesu o re moloko ona this generation ke bapisa le bana ba dutseng lepatlelong ba hweletsana ba re ge le binetse dipina tsa mahlomola ha le a lla ge le binetse dipina tsa thabo ha le a gobela ge moloko o jwalo le ha re se re tseba ha e re tshwenye ntho eo ha o ka botsa batswadi nna ke batswadi ba ba kae bao ka nnete a llang pela modimo a llela lelapa la hae a llela bana ba hae tla fumana hore ba fokola amen ka kerekeng la re kene ka kerekeng ha ona ntho e reng modimo e ka ba motho a dutseng ka moraka o eme jwang pela ha o ntate e ka ba motho eo a dutseng ka pela ka ntate o eme jwang ha re tsotele ha fela wena o na le oli le lampi ya hao o go lokile e re ke bua lentswe le lebe ha ona taba e re ke bua lentswe le lebe ha ona taba re kenwe ke moya o sehloho ha re tsotellane ke a pheta ha re tsotellane a re rapellane jwale ebile gona baruti ka sekgowa e wes hobane gona baruti ke a tseba gore ha o ka kgitla le jo wa ke tlo ba le phutse hobane ba tla ka go nna ka moo gore go rana moya wa go se tsotellane morena itse gore mohlango mmuso wa mahodimo o tla tshwana le barwetsana ba 10 ba tsamaya ba le 10 empa ba tseba gore bana bona ha ona mo ba yang ntwane ya kereke ya ho llelana ya ho ratana ya ho tsietsana ya ho boulelana we don't have it anymore e re ke bua ntho engwe e bohloko satani itse ha utswa bongwe lerato le poulelano ka kerekeng a isa lefatsheng lefatshe le a exela ka ntho ene le ya rona lefatshe le atle ha o bona lefatshe le re beile tsietsing tjenana le bile le kene le ka kerekeng le tena le kena ka kerekeng gobane le nkile ntho tsa rona lefatshe a ba bapale lefatshe a ba tshabe go jwetsa ntate motinsana ba tshabe go jwetsa lefatshe gore no a ona tšhelete re tla o nwesa ha re ba ke ga utlwanane no re tla o nwesa ha re tsamaya lefatshe ga ba tshabe go bua o le monna ba re bone o tshaba basadi re tla o buella
re tla o batlela bonolonyana. Lefatshe le a thusana, lefatshe le a tsotellana, lefatshe le a hlokomelana, lefatshe le ba latana. Ha re ye tlo, ha re ye rona bana ba Modimo, ha re jwalo. Lefatshe o kopana le motho a sa sebetseng, ya tshonneng, a sena le sente, o kopana le yena a le ba lapeng a tshwere botlolo. Amen. A santsa tletse ka mpeng ka mona ntse a sa e reka botlolo ena e reketswe. E ka ba Modimo o tla re thusaneng, re ke re be le moena ya tsebang hantle hore nna ne ke sena thapelo ke rapelletse, nna ne ke sena tumelo ke fuwe tumelo, nna ne ke sena diaparo ke reketswe diaparo. Kereke ya Jesu, kereke ya Morena Jesu. Re ke re be le moena ka kerekeng, re ke re be le mophutho ka kerekeng. Ya makatsang batho ba Iraq, batho ba Amelia, batho ba Kigai kaofela ntho tse, batho ba mo makalle ba re atshe re tseba a sa sebetse, re tseba a sa sebetse fela re bone o entse ntho e turuwang hloohong. Re tseba a sa sebetse fela o bone ka se a se rwetseng. Batho ba re eya le ha sa sebetse bana ba bo ba sebetsa, le ha sena letho bana ba bo ba na le letho. E re ke o jwetse he kerekeng ya pholoso ya kgale, e sentse matsatsi ana ya kgale e nena le binering re tje ke merapelo Morena Jesu re ba tla le tseba ha le ratana hore le bana ba Modimo ha le rato le hutle. Kerekeng e nngwe mme mong a ba sa hlokahala. Ha mmeno a keta o hlokahala, ha o ntso o lokisetswa sa lepato, hwa latuwa moruti Petrose hore a tlo tshwara tshebeletso ya lefu. Petrose ha fihla a utlo tshedisa ho thwe ke ha bomme ba bahlolohadi ba re ntate ha re tlo bua, ntate motho ha re tlo bua. Ha ba potela ka mona le ntate moruti Petrose ba re ntate ntho e ke apereng ke etseditswe ke mofu, e mona le yena a hlare ntate le nna batho bona ke apere tjena ba tsebe re rokelwa ke motho ba ga se motho o ya mabitleng yenwa, ga se motho a o patwa yenwa. Re hloka kereke ye jwalo ya batho ba tsotellanang, ya batho ba hlokomelanang, ya batho ba thusanang. Re hloka kereke ye jwalo. Ba bona 5 year ka nnete nna ke tsogena molemo wa gore ba bohlale ke ofe, molemo wa gore ba bohlale ke ofe, e re nke ko o tobe molemo wa re ba o hlonolofetse ke ofe, molemo wa o tseba o rapela ke ofe, molemo wa o tletse ka moya o halelang o bua ka diteme ke ofe, gobane ga ona thuso, ga ona thuso, ke ga ona thuso. Wa hao ke melaetsene monate mohlanka Modimo tshenolo tsena tse kgolo ka Seheberu tabena e re ka Segirike e re no ba kae batho ba ngwaneno o kae jwale Bibele e re he ke qete ke kgutlele Maseru ho thwe ya ba monyadi o di ya hotla ba khaleile kaofela wa etswa mohuo a ke re bueng nnete, whoever ya etsang mohuo o tseba a tsosa batho ba 10 ko motho a na weletsang
yena o tseba tsosa batho ba 10 ha ba tsoa ke bana ba busy jwale ho thusa le re tla tsema bone ya go ha ba ke hona 5 ya ne hlokomelang hore hela a tse batho ba ntse re tsamaya le bona hao basadi hao ka nnete la thola tabeka ko la go bala ha ke re ka bempa le itse re time ya gona mabone o dinyana mpebete le re tloetse ko jetse millions and millions ba salwana la ba ka ba kena le hodimong fela ba setso morao ke di gapa tse reng hao baruti ba bangata ba setso morao ke di gapa tse reng hao mohlanka modimo hao ngwaneso 5 ene re a ehleng jwale rona re etse jwang bana ba re ha re tsebe go thwe 5 ena e re mpo re thuseng he re khatsetseng jwale ha re sebetsa ka pilena ya re khatsetseng ke kopa ba 10 ba tle kwana yona ke be ke e fete fela re sa ise kopa ba 10 ba tle ka speed ba 10 e re ngame kopa ba 10 ha ibe 5 ka mona ibe 5 ka ko re tlo bona gore na Satan o qhikeletse kereke hakaka amen and a Golgotha worship center ministry re tlo phephetela Satan ke re tlo phephetela Satan a lebitso la Jesu re tlo mo phephetela kore ke batla fela o bona gore na Satane o khopo hakakang ha utluwa kerekeng ya morena Jesu amen te kopa kena ha re mo ke 5 amen le ntshwarele ke bakeng sa ona le tsenana fela tleng sa ha ke re ke tswala re ke a re meretse a re dithoto no ke tsa mohlala fela amen go re tlo bona rena ke sehlo se se kakang seo Satana se etsetsang kereke ya morena Jesu ke bana ba 10 amen 5 yena ke e bohlale amen 5 yena ke e bothoto ba batla amen jwale ha bothata bohlaha yena 5 e re ho yena re khatsetseng oli amen ke batla o bone Satan o se hloile amen kopa 5 e tlo nkwana 5 le tle ho 5 yene hlalefileng amen ko tlo bona ke 5 ya ke shabana le yana le mo ga utlwana hantle ka mantse ya mang le ha ba re ke ba re lekana ke motho wa le mong fela o lokelang o mothuse ha ke re ba 5 le 5 jwale ke le shano ke lonya ke bokgopo bo bokakang ruri o ke ba nthusa mamela mbomele bontate 5 yena ha itle motho wa le mong dipalo tse sebediswang ke hore o mpo thuse just one jwale hore ke ba o lekana ke bokgopo bo bokakang o sitwa o thusa motho